sarik jorao. Belai kheno hambai chini particularly tini je oro Kokborok channel je tongnai, nono belai khe hambai tei joto hasteni joto channel o phainai media rokno belai khe hambai. Tini chwng 17 candidate ni mung chwng saklaijaknai. O mung rok wngkha ang porinai, mung saklaijaknai. Bubagrani permission bai tei Tipra Mothani joto executive committee ni decision bai ang o tinini 17 ta bumung list no ang pori khna rwnai. Sri Baba Ranjan Reang, bo hwnkhe Damsara Jampui o bachanai. Number 2, Sri Kantilal Debbarma, Demsora, Kachusora o bo bachanai. 3 number hwnkhe Sri Nakuljoy Reang, Ganganagar, Gandasara. Hwnkhe chini 4 number hwnkhe chini mwchang Animesh Debbarma, Kolai Champahawar. Chini mwchang Rajesh Tripura, hwnkhe bo Raima Valley. Hwnkhe chini mwchang Suhel Debbarma, bo hwnkhe Ramchandra Ghat. Chini mwchang Runel Debbarma, hwnkhe Bujum Nagar, Waki Nagar. Hwnkhe chini mwchang Chittaranjan Debbarma, bo khe Mandai Nagar, Pulinpur. Chini mwchang Purno Chandra Jamatia, bo hwnkha khe Kilda Bagma. Hwnkhe chini mwchangjwk Kuluiti Jamatia, bo khe Maharani Chelagang. Hwnkhe chini mwchang David Murasing, bo hwnkhe Kathilia Mirza Rajapur. Hwnkhe chini mwchangjwk Pabitra Mala Jamatia, bo hwnkha khe chini Ompi Nagar. Hwnkhe chini haino hai kaisa mwchangjwk Chandrirung Reang, bo hwnkhe Nutun Bazar, Malbasa. Hwnkhe 14 number hwnkha khe chini mwchang Harindra Reang, bo hwnkha khe Birchandra Nagar, Kalasi. Hwnkhe chini 15 number hwnkha khe chini mwchang Kamal Koloi, Moharanipur, Telamura. Chini 16 number hwnkha khe chini mwchang Ratnajoy Tripura, bo khe Samonu. Chini 17 number hwnkha khe Sri Ganesh Debbarma, bo hwnkha khe Pekwajola, Janmajoy Nagar. O 17 ta tini chwng chini candidate mung saklaijakha. Chwng tai baki tongmani hwnkha khe chwng khwna saklaijaknai. Belai khe hambai. Tini nokni o presence.